Ntawm no zaj video no mas kuv yuav hais cuab coos rua Xis Tij Vaj Muas na, vim has tas kuv muab Xis Tij Vaj Muas cov video noog taag mas kuv yuav teb rua Xis Tij Vaj Muas na, mas txawm yog has tas kuv yuav teb raug hab tsi raug los mej zaam lub txim rua kuv os, peb ib zej tsoom Moob thoob plawg rua lub qaab ntuj no na. Kuv xaav has tas yog kuv has ces mej yuav yog tug kws mej ho xaav tsi txug los nyaj mej yuav xaav tsi txug, tug xaav txug los nyaj mej yuav xaav txug has tas kuv txawm has tej yaam tsi yog los nyaj muaj ib ob yaam yuav yog na, mas kuv yog ib tug txiv neej Moob leeg os mas kuv yuav teb ncaj nraim cov lug no rua Xis Tij Vaj Muas na, vim has tas nwg has tau ib co lug kws muaj ntsis ntsawv peb cov Moob thoob plawg lub qaab ntuj no, cov sab cov ntsws, lug rua cov tuab neeg laug, lug rua cov kws puab tsi paub kev txawj kev ntse rua lub nplaj teb no na, mas kuv noog nwg cov lug taag mas mo nuav kuv txhaj muab kuv tshooj video no has lug ncaj nraim rua Xis Tij Vaj Muas na, txawm koj nov lawm los koj xob tu sab os, vim has tas koj hab peb yog Moob ib yaam taag nrho. Tsi yog has tas koj yuav yog Moob es peb yog Maab yog Suav los yog peb yog Moob koj yog Maab yog Suav, peb puav leej yog Moob taag nrho na, mas kuv yuav muab cov lug no has rua koj. Vim has tas koj tau has ib co lug has tas nwg no peb mej cov kws ua Moob teb chaws Moob state na, vim has tas mej ua tawg ua ob paab peb paab ob peb lub taub hau lawm es koj has cov lug no tshwm has tas tau kuv tau teb koj los koj has le nuav tes yuav nyaav peb cov laug kws puab tsi paub ntaub paub ntawv sab. Tej tug kws puab ho tsi ua le caag los kuj muaj tug kws puab ho yuav xaav tau tej yaam kws ua rua puab nyuaj sab los yuav muaj na. Xis Tij Vaj Muas, koj tub zoo noog kuv has, vim has tas kuv yog ib tug txiv neej le koj hab, kuv kuj tsi yog tub txawg tub ntse. Raws le kuv xaav mas koj kuj tsi yog tub txawg tub ntse hab. Koj hab peb no tsuas ntse ib yaam xwb, tsuas zoo ib yaam hab xwb na, mas kuv has le nuav rua koj. Vim has tas koj tau has ib co lug has tas txhua txhua lub teb chaws yuav rag yuav phom taag mas yuav lug tua peb cov Moob no na, mas kuv has rua koj, koj cov lug no yog ib co lug kws luag moog nyaav peb cov Moob kws tsi paub ntaub paub ntawv los tsi paub txuj kev vam meej rua lub nplaj teb no, tsi paub kev txawj kev ntse tes puab yuav nyuaj sab na. Puab yuav nyuaj sab tes muaj tej tug ces yuav moog ca le mob stroke los le caag, tej tug ces ca le ntshai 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 ces ca le ua neeg puas hlwb le na, mas kuv has rua koj, kuv xaav has tas nwg no mej koj cov lug koj has no, raws le kuv lub sab los kuv tug kheej, thaum peb nyob teb chaws Nplog mas peb nyob npaab nauj mas peb kuj tsi paub txug tej no, tab sis mas peb tuaj txug lub teb chaws no, peb mam le tuaj pum luag cov neeg vam meej mas tub tsi has tus tuab neeg na, tus tsaj tus txhuv los luag hlub taag nrho, nyuag kaab nyuag ntsaum los luag yeej hlub taag nrho. Yog piv xam koj moog ua ib lub tsev na, yog muaj tus kaab tus ntsaum ib xub ntsaum los ib xub naab ib xub qaav, luag tub tsi pub koj ua thaaj chaw ntawd, luag tub has tas tsam ntsis tej naab tej qaav tej ntsaum ntawd tuag luag tub tsi kaam mas. Koj has cov lug no has tas no txhua txhua lub teb chaws nyob huv nplaj teb no es luag yuav rag yuav phom taag mas luag yuav tua peb cov Moob kuas thoob qaab ntuj no mas kuv xaav tas koj yog ib tug txiv neej yawg ua caag koj yuav moog has cov lug no, es koj yuav moog has cov lug no ua rua peb cov Moob yuav ntsawv sab rua txhua lub teb chaws. Cov laug kws puab tsi paub dlaab tsi tes puab yuav ca le nyuaj sab koj cov lug no na Xis Tij na, mas kuv has le nuav rua koj. Kuv has rua koj has tas kuv raws le kuv tug kheej xaav na, kuv xaav has tas yog mej yog cov kws ua rua peb cov Moob tuag thoob qaab ntuj ntag na Xis Tij na, kuv has le nuav rua koj ntag. Vim has tas no lub ntuj yuav ua ib tug tuab neeg nyob lub nplaj teb los yog muaj kev taug kev txhum lub ntuj txhais tua, muaj kev phem kev tsis zoo lub ntuj txhais tua, ib tug neeg muaj thuv muaj txim es noob neej nplaj teb los txhais tua luag cov haiv neeg luj los, luag tshawb fawb thoob qab ntuj no tus neeg kws ua txaug ua txhum, tus neeg ua kev npam kev tsis zoo, tus no luag mam muab ua thuv ua txim xwb na. Es yog vim li cas kuv xav paub has tas koj dlaim ntawv tso cai los koj dlaim ntawv kws koj paub has tas luag lwm haiv neeg los txhua txhua lub teb chaws yuav tua peb cov Hmoob kom taag li koj has dlaim ntawv ntawd nyob qhov twg? Kuv xav has tas koj yuav tau muab tshwm lug rua peb cov tub cov ntxhais kws txawj ntse los peb cov tub ntxhais kws kawm ntawv sab sim lug muab koj dlaim ntawv nuav saib seb nim no leej twg yog tus kws ua dlaim ntaub dlaim ntawv no rua koj tuav es koj yuav moog has cov lug no nyaav taag npaum no rua peb ib zej tsoom Hmoob. Tsis taag li los koj cov lug no mas kuv has rua koj na, yog luag lwm haiv neeg paub mas luag yuav nug koj lawm, luag yuav nug koj has tas yog vim li cas koj ho yuav has cov lug, luag tsis tau muaj lub sab has tas yuav tua peb cov Hmoob. Peb cov Hmoob no zoo li ib cov nyuag neeg ua poov huv xwb na, peb tub tsis tau muaj thuv muaj txim rua luag los peb tub tsis tau ua li cas rua luag es luag yuav lam muab peb tua kom tu noob. Tsis taag li los muaj lub ntuj dlaim aav, lub ntuj dlaim aav yeej yuav tsis muab peb tua kom tu noob. Tus neeg kws lub ntuj yuav muab tua los tus ntawd ces nplaj teb los yeej tsim nyog tua, ho lub ntuj los yeej tsim nyog tua lawm na, es luag txhaj tua xwb na. Es ua caag koj yuav moog has cov lug has tas luag txhua lub teb chaws yuav rag yuav phom lug tua peb cov Hmoob kom thoob qab ntuj no no? Kuv xav paub koj dlaim ntawv ntawd seb koj ho tau koj dlaim ntawv ntawd ntawm lub koom haum twg los yog lub teb chaws twg los tus nom tus tswv twg ua dlaim ntawv ntawd rua koj es tas ua dlaim ntawv no mas peb paub has tas peb yeej muaj lub sab lub ntsws tas peb txhua haiv neeg yuav muab mej cov Hmoob tua kom taag nrho, es hu ua Hmoob nyob txhua lub teb chaws ces yuav tuag taag nrho li koj has. Kuv xav tas koj cov lug no koj hem tuab neeg luj heev na, koj hem rua peb cov Hmoob yuav ntshai mas cov laug puab tsis paub ces puab hnov koj cov lug no ces puab yuav ca le khaws dlawb khaws dlo ntshai ces muaj tej tug tes yuav ca le ntshai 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 tuag, muaj tej tug tes yuav ca le ntshai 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 tes yuav ca le vwm rua tom tej no na. Mas kuv has rua koj, tsis taag le los kuv tus kheej kuv xav has tas raws li kws luag lwm teb chaws yuav tsis nyam peb Hmoob tes yuav yog vim mej cov Hmoob teb chaws ko los yog mej cov Hmoob state ko na. Kuv has rua koj, kev ntseeg lub ntuj dlaim aav los muaj nom muaj tswv, muaj tus thawj li mej has ko, muaj thawj xeeb lug ua ib tug coj es yuav lug coj taag nrho peb ib haiv Hmoob. Es yog vim le caag ho yuav lug has tas yuav Hmoob yuav tuag kom taag no es? Yog Hmoob tuag kom taag no xeeb nyob no xeeb zoo dlaab tsi no na? Mej cov ko zoo dlaab tsi es mej ho rua tas Hmoob yuav tuag kom taag nrho es yuav tsis muaj Hmoob le? Luag txhua lub teb chaws yuav rag yuav phom tua Hmoob taag nrho lawm no na. Kuv xav tas koj yuav has cov lug no, koj yuav tsum xav kom thoob thoob tso koj mam has no na. Ua cas koj yuav moog has ib co lug hem Hmoob luj taag npaum le no na? Kuv has rua koj na, kev paub saub no lug rua luag tej saub tej ub tej no, koj xav tas peb tsis paub no? Peb yeej paub tuab yam, tab sis Hmoob tus cwj pwm kws Hmoob has lug li koj has ko, ib rab teb dlhau rab teb, ib tam dlhau ib tam es Hmoob txhaj tsis muaj teb muaj chaw, Hmoob txhaj tsis muaj nom muaj tswv, Hmoob txhaj tsis muaj ib daim aav nrug luag tuav los txawm yuav has lug li mej cov Hmoob state ko has ntag. Kuv mas kuv has le nuav na, yog has tas mej tsis tsum tag ces tsis yog leej twg yuav tua Hmoob os. Mej cov nyuag kws ua li puab has ruam tsab ntse los mej cov nyuag kws cuag li yog lub ntuj yuav mej xwb, cuag li yog lub ntuj tsim mej xwb. Mej lug has cov nyuag lug ko ntag ces luag lwm teb chaws yog cov kws mej ua tas li luag has, luag nyob luag tsis kiaj txug mej ib tug nyuag neeg, ib tug Hmoob no tub tsis muaj ib qho nyob huv luag txuj kev npau suav los tub tsis nyob ib qho huv kws luag txuj kev ua tsov ua rog es luag tub tsis has txug na. Es yog ua cas yus pheej yuav mus tshaum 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 los yus pheej yuav mus has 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 li ub li no ces luag yuav noog tsis taus ces ib ntsis luag yuav taug qaab tuaj lawm. Thaum luag taug qaab tuaj ces Yog tim mej cov nyuas ko xwb no, kuv has koj, Tswv Ntuj yeej muaj tag tag, tsis yog Tswv Ntuj yuav yuav mej cov nyuas kws mus dlaag tej laug noj tej laug haus os. Kuv mas kuv has le nuav na, tej zag puab cov laug puab paub lawm, puab tsis muab nyaj rau mej cov ko es mej txhad le has lug le ko rua peb cov Moob no na, mas kuv has le nuav rua koj. Yog has tas nplaj teb luag yuav tua peb cov Moob le koj has tes yuav yog lug ntawm mej cov nyuas neeg kws dlaag noj dlaag haus ko ntag na, yuav yog lug ntawm mej cov nyuas neeg dlaag noj dlaag haus ko es luag txhad le yuav tua peb cov Moob xwb os. Yog lub ntuj yuav tua los lub ntuj tsuas yog tshem tus neeg muaj kev txaug kev txhum muaj kev npam tus nuav mas, lub ntuj ca thaum twg nws taag txuj sa lub ntuj le muab rau txim huv Tswv Ntuj lub teb chaws xwb na. Tsis yog luag yuav ca le tua na. Luag cov haiv neeg no nyuas kab nyuas ntsaum los luag hlub, luag tus tsaj tus txhu luag tub hlub. Muab piv has tas cov tsaj nyob nraag Africa na, coob tag npaum ntawd, cas luag tub tsis tua ib tug, luag tub tsis muab tsim txom ib tug. Es ua peb cov Moob no yog ib lub taub hau tuab neeg los ib txuj sa tuab neeg lawm no, txhua haiv neeg puas tua le koj has no na, puas yuav muab tua le koj has no? Mas kuv has rua koj no, peb cov Moob tug cwj pwm kws has le koj has ko mas tsis yog nws nuav has xwb os. Tam sim no kuv yog ib tug txiv neej Moob Leeg, kuv tub muaj 64 xyoos lug rua tam sim no na, mas kuv paub tas cov teeb meem, cov kev saub le koj has ko yeej ua ib txhab ib txhis lug, peb Moob yeej ua thaum kws. Xyov nws tub ua nws ntev npaum le caag es peb cov nuav xeev xwm lug ces tub ua lug lawm. Es thaum ua ces has tuab yaam le koj has ko tag. Thaum peb lub teb chaws mus phaj mus nyab muaj ib tug yawm txiv sawv lug ua le mej ua ko tag, mas has txhua lub zog tas yog mej tsis lug nrug kuv ua mas, mej mas yuav raug Nplog los raug luag lwm. Thaum ntawd peb tsis paub tas muaj pes tsawg haiv neeg, peb tsuas paub tas muaj Nplog, muaj Pub Thawj, muaj Nyab Laj, muaj Suav xwb na. Ces thaum ntawd tus saub ntawd has tas Moob mas yuav raug Suav raug Nyab Laj raug cov neeg no muab tua kom tu noob. Lu lug ko yeej has ib txhab ib txhis lug, cov kws ua saub puab yeej has ntev naj ntau zag ntau txheej ntau tam lug lawm. Nws nuav mej tseem yuav ua tag npaum ko hab es ib ntsis quav es luag lwm haiv neeg paub es luag yuav has tas cov nyuag neeg no yeej vwm ib txhab ib txhis lug ces luag yuav muab tua, luag yuav muab ntsaig hauv nplaj teb no mus ces vim mej cov kws qhuas has tas mej nim paub paub lub ntuj lug le, mej yuav ua tswv ntuj tswv teb ces ua li koj has tas, thaum cov Vaaj Yexus yeej has tas, txiv plis Nyaj Pov tuaj lawb dlaab peb lub teb chaws yeej has tas muaj ib hnub twg yeej yog muaj cov ntseeg, ob peb pawg ntseeg yuav lug sib tua li koj has tas yeej muaj li hov, tab sis mas qhov kws luag yuav sawv lug tua Moob li koj has ko ces yog tim mej cov kws lug ua ua ko es qhuas tas yuav tau teb tau chaw, es yuav muab aav rua mej, yuav tau ib dlaim aav es mej yuav coj Moob mus nyob. Kuv has rua mej na, lub ntuj pam xeb tsim peb ua lug ua neej nplaj teb no, lub ntuj yeej yuav txawj ua ncaj ncaj rua suav dlawg na. Luag txhua haiv neeg tog luag vam meej los luag sib fwm na. Peb cov Moob no tub tsis sib fwm li na. Es mej nyav ua nyuas li ko xwb mej tub has tas, mej tswv ntuj nim yuav has rua mej has tas yuav muab neeg nplaj teb tua kom tuag taag. Ne mej xav tas, kuv xav has tas koj cov lus no koj has mas tub tsis yog nplaj teb tsis txaus sab rua koj xwb no, tswv ntuj los yeej yuav tsis txaus sab rua koj, vim has tas koj muab cov lus no has. Koj tau ib dlaim ntawv tso cai lug ntawm lub teb chaws twg los yog, tus nom tus tswv twg los yog, tus huab tais nyob lub teb chaws twg nyob qhov twg ua dlaim ntawv rua koj tas luag txhua haiv neeg yuav rag yuav phom lug tua peb cov Moob thoob qab ntuj no no na. Mas kuv has rua koj no, koj cov lus no koj has mas peb cov laus kws laus es puab tsis paub qab hau mas puab ntshai na, ua cov hluas mas koj has mas puab rov qhov quav noog koj has xwb os, puab yeej tsis ntseeg tej lus koj has ko na. Puab yog tub txawg tub ntse, puab mus kawm luag cov haiv neeg vam meej, luag cov haiv neeg kws txawj ntse, puab yeej tsis ntseeg os. Tsis taag li los nraag nws no Thaib qaab teb na, Muv Xia Lias hab Thaib no tub ua txug naj nub no, cav luag tub tu tsis tau aav rua Muv Xia Lias es Luag pawg, luag ob pawg ntseeg ntawd luag ua npaum ntawd, koj ntseeg ib co kuv ntseeg ib co los teb no teb tswb tsev khub tog tod khub tog tod xwb, luag twb tsis tua na. Yog yuav tua li kws koj has ko no tes ntshe Thaib tub muab cov Muslim nyob qab teb tua tuag tag na. Mas kuv has li nuav rau koj na Xis Tij Vaj Muas na, mas yav nuav tod koj mej cov nyuas Moob State ko na, mej has lug mas mej tsis txhob has hem tuab neeg os, mej cov lug ko yog lug hem suav dlawg lawm xwb na. Hem tes cov tuab neeg cov ruam tsis paub tes yuav ca le khaws ntshai mej cov lug ko tes yuav no na. Kuv cov lug no kuv has Tswv Ntuj yeej hnov. Tswv Ntuj pam xeeb yog ib tug Tswv Ntuj, es pam xeeb yuav rhawv ib lub teb chaws li kws koj has ko rua Moob no, Tswv Ntuj yuav tsis muab Moob tua kom tu noob, los Tswv Ntuj yuav tsis tso cai rua ib haiv neeg twg muab Moob tua kom tag no na. Kuv has rua koj na, yog has tas leej twg lub sab tsis ncaj tsis zoo, leej twg lub sab phem es ua kev tsis ncaj tsis zoo mas tus ntawd yuav raug Tswv Ntuj tua li koj has tas na. Tab sis Tswv Ntuj yuav tua los yog Tswv Ntuj tsuas tua tus neeg muaj kev txaus kev txhum, Tswv Ntuj yeej yuav tseg noob tuab neeg nplaj teb na. Txhua txhua haiv neeg los Tswv Ntuj yeej yuav tseg, Moob los yeej yuav tseg. Lub tam neej no nyob lub nplaj teb no mas, mej has tas mej yog Saub no tab sis mas thaum kuv tseem yog me nyuam tub hluas, Tswv Cheem Rog yeej has tas peb noob tuab neeg peb noob Moob mas yog cov xub txawm tshaj plaws rua lub nplaj teb no. Peb yog cov xub txawm tshaj plaws rua lub nplaj teb no mas, nws muaj tuab cog Moob xwb, nws tsis muaj Moob dlawb Moob leeg Moob dlaab tsi, nws muaj tuab cog Moob. Es txhad li has tas yuav tau muab xeem rua es Moob txhad li tsim tau noob neej puv qab ntuj no no es, txhad li muab lub xeem rua Moob no xwb na. Es ua caag koj yuav mus has tas Moob mas yuav raug luag lwm haiv neeg muab tua taag? Kuv has ncaj na, qhov kws raug luag lwm haiv neeg tua tes yog mej ntag, mej cov nyuag kws rab rab ntse es naj nub mus ua tsuj ua tsaug li ko es koj tas koj yog nai, kuv tas kuv yog nai. Mej ua li ko tes ib ntsis ces luag yuav muab Moob ntsaig nplaj teb no mus tes yog tim mej ntag, tim mej cov nyuag kws qhuas has tas kuv nim yog Saub, koj nim yog Saub es kuv yuav ua tau teb chaws, kuv yuav rhawv teb chaws, koj yuav rhawv teb chaws. Mej ua li nuav tes luag paub tas yog tsis muab mej ntav moog tes ib ntsis mej yuav lug txeeb teb txeeb chaw, mej yuav sawv lug khoob loob teb chaws, yuav sawv lug tawm tsam luag cov haiv neeg luj luj tes haiv neeg vam meej tes luag ntsaig mej ntag. Qhov luag yuav ntsaig tes yog qhov mej cov qhov ncauj ko xwb. Mej cov kws ntse ntse es qhuas tas peb yuav mus rhawv tau teb chaws, Moob mas nim yuav tshwm ib lub teb chaws lug rua Moob mas luag Moob yuav luag muab tua taag. Es tuaj tas yuav tau teb chaws no es ua caag luag tseem tua Moob na? Yog tas Moob tub pam xeeb ua tau ib lub teb chaws poob nrov toog sau ntuj lug rua Moob tes luag yeej fwm xwb mog. Luag txhua haiv neeg yeej tsaa tes fwm Moob xwb tag. Yog nws ua tau li mej es tsis txawj tuag los tuag los tsis txawj tuag ho, nyob nyob teb chaws cia li poob thav sau ntuj lug es tsis txawj tuag lawm tes luag txhua teb chaws fwm xwb mog, luag niam tua ib zag na. Luag yeej yuav nyoo mej has tas ua mej ua tau teb chaws poob thav sau ntuj lug lawm es mej tau kawg ib thoob aav lug es lub ntuj yog tus muab rau mej. Thaum no ces haiv neeg twg los yeej nyoo mej tag nrho mog. Luag yeej tsis tua ib zag li os, luag yeej yuav nyoo has tas mej ua tau lawm na. Tab sis kuv paub has tas tsis yog mej ua, mej mus dlaag cov laug nyaj li ub li no tes tsam no mej tawg ua ob peb paab tes mej tsis tau nyaj lawm tes mej yuav hem li ko kom suav dlawg ntshai no xwb na. Mej yuav hem kom suav dlawg ntshai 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 tes tus ntshai yuav tuag los muaj, ho tus kws cia li vwm li caag los muaj, tus ua li caag los muaj no xwb na. Yeej yog qhov ntawd xwb na. Kuv zaj ncaj koj, ua neej nyob, ywg yuav tsum tau paub has tas kuv hais ib co lug, kuv xaav tas cov lug has luag yuav ntseeg kuv mas kuv maam has na. Yog tas kuv cov lug kuv has me nyuam yaus so ntsws tav ntoj los tub tsis noog kuv lawm no mas kuv yuav tau tsis txhob has os. Xwm tij na, kuv has rau koj, raws li kuv saib huv YouTube mas koj tuab leeg li tus qhov ntseeb mus ua ib qho xwb es koj xaav has tas no, koj puas paub tas tam sim no na, koj nyob huv lub pob tawb lawm na, koj zoo nkaus ib tug noog es puab muab kaw rau pob tawb lawm na, koj tig sab twg los tsis tau lawm na, es koj tas yuav hem cov lug ko no na. Mas kuv has rau koj na, nim no luag txhua txhua lub teb chaws los yog ntuj tsim, Luag txhua txhua haiv neeg los yog ntuj tsim, tsis muaj ib tug kws nyob nyob es yuav ca li tawm tom tej na. Tsawg tus los peb yeej yug ua nram plaab tawm lug, peb tsawg tus los yeej yog lub ntuj tsim lug. Luag txhua haiv neeg ces luag fwm lub ntuj ces luag muab kaab lig kev cai lug coj ces luag coj luag tej luag tug kws ntuj tsim rua luag ces luag lug sib hlub na. Ua peb cov Moob ces yeej muaj cov zoo li mej tag. Nyav ua nyuag Moob state li ko xwb es txawm siv yuav has cov lug li ko es koj los koj tas koj yog, kuv los kuv tas kuv yog. Es txawm yuav moog ua li ko es tseem yuav moog hem ib co lug li ko rua peb cov Moob no na. Kuv has li ko nua rua koj, yog has tas lub ntuj lub teb yuav tuag li koj has ko es lub ntuj lub teb ho yuav tseg mej cov nyuag nteeb ko es ho yuav muab Moob tua taag no, yuav tsis yog ntuj na. Yuav yog mej phov phov mej es luag tej laug tas ncauj ntau rau kua haus, yws vwm yws tes yws yuav moog ntsaub yws rua ub rua nuav xwb, yuav tsis yog txhua lub teb chaws tua na. Tas na luag yeej has tseg tas muaj ib hnub twg luag yeej yuav sib ntaus sib tua xoom qha qhab tib xaam ntawd los tsis yog peb cov Moob xwb na, txhua haiv neeg ces lub ntuj yeej yuav khu kuas txhua lub teb chaws, txhua haiv neeg, luag yeej yuav khu tag nrho na, tsis yog yuav khu peb cov Moob xwb na. Ua no koj has li ko no yog peb cov Moob txawj tuag xwb los es luag txhua haiv neeg tsis txawj tuag li los ua cas? Luag kuj txawj tuag ib yaam nqaj tawv, ib yaam muaj sab muaj ntsws, ib yaam muaj roj muaj ntshaav, ib yaam txawj noj mov ib yaam nkaus li na, es yog ntuj tsim tag nrho xwb na. Es koj has li ko mas koj hais cuag li peb cov Moob txhaj li txawj noj mov, txawj muaj roj muaj ntshaav, txhaj txawj muaj sab muaj ntsws xwb ho luag txhua haiv neeg tsis muaj sab muaj ntsws li no. Luag tsis muaj sab tsis muaj ntsws li es luag yuav nyob nyob es Moob tsis txhum los luag ua cas li muab Moob tua puv toj puv peg li koj has no. Kuv xav tas koj cov lug no koj has mas tus me nyuam yaus so ntsws taag toj los tub tsis ntseeg koj lawm na. Hu ua kev ntseeg no yeej muaj ntau li koj has tag lawm mas, tab sis mas vim has tas peb Moob no moog rab ntse li mej ntag, tsis ntseeg yws tej yws tug es moog rab ntse es moog ua li ko es nim nuav txhaj has ib co nam lug li ko rua suav dlawg no na. Tab sis kuv has rua mej os, vim has tas mej cov kws ua ko, mej lam ua npaum ko mej muab so rua tswv ntuj es kom leej twg los has tsis tau mej xwb. Tab sis mas kuv has rua mej na, yog tas muaj ib hnub twg mej kom tuab neeg tuag tuag lawm li, mej kom tuab neeg sawv ca li sawv zuj quas zawg tom qhov ntxa lug es ca li tsis tuag lawm mas luag txhaj li yuav fwm mej os. Ua yog mej cov nyuag lug sib dlaag ko, cov nyuag lug sib ntxag noj ntxag haus ko xwb ces kuv xav tas mej tseg na. Yog mej tsis tseg tag mas luag lwm haiv neeg yuav npau taws rua mej mas luag yuav tas cov nyuag ntsej muag no nyob los ua cov nyuag neeg vwm neeg xiam hlwb li no, ces luag yuav ntsaig cov nyuag neeg kws xiam hlwb li ko xwb os. Luag yuav ntsaig, luag tsis yog yuav ntsaig tag nrho peb ib zej tsoom Moob na. Luag tsuas ntsaig cov nyuag neeg kws sawv lug es lug khoob loob li ko es has tas nim yuav muaj ib daim av poob sau ntuj lug. Raws li kuv paub mas koj has tas muaj ib daim av yuav tshwm plaws sau ntuj los tshwm plaws qhov twg lug, koj yeej has li os. Es kuv tag teb koj cov lug rua koj na Xwm Tij na. Mas kuv xav tas koj yog ib tug Moob hab, koj tub tsis yog tsaj yog txhuv, koj tub tsis yog lwm haiv neeg, koj tub yog Moob hab ne. Ua cas koj has koj cov lug koj tsis ua zoo xav tso na? Koj tsis xav tas has cov lug hov ntshe coob leej ntau tug yuav tsis nyam los coob leej ntau tug yuav tawm tsaam koj no na. Mas raws li kuv moog huv YouTube mas kuv yeej moog hnov coob tug yeej tawm tsaam koj cov lug na, tsis yog kuv xwb os, yeej tawm tsaam koj cov lug. Tab sis kuv has rua koj na, yog mej tsis tseg tag, ces qhov luag yuav ntav Moob ces yog mej ntag na, mej yog cov ua ua ces ib ntsis luag lwm haiv neeg luag tsis nyam los luag npau taws ces luag ntsaig mej ntag os. Los yuav has tas mej txuj kev ntseeg, ntseeg npaum li mej ntseeg ko no muab lug muab ntaub muab ntawv lug tawm rua peb saib saib, muab kuas tau mej teej mej tug lug peb saib. Thaum nuav koj muab tau los? Kuv xav tas mej suav dlawg tsuas ees xeeb xwb na. Mej tsuas yog ua dlev raws xeeb qaab es nim no xeeb tau kauv tes xeeb mam faib ib nyuag kaug rua mej noj xwb na, tsuas yog li hov xwb na. Es nim no mej xav tas peb tsis paub no, peb yeej paub kawg. Mej txhua tus ua mej tas mej ua rua thawj xeeb xwb no, tab sis mas ua npaum li mej has ko ne, es luag twb yuav tua thoob qaab ntuj li mej has ko, Ua cas mej tsis mus tso xeeb tsuag tsuag lug es xeeb lug cheem kom luag txhob tua Moob na? Es Tub Pam Xeeb yuav ua ib lub teb chaws es yug ho yuav muab yug cov tuab neeg rua luag tua taag no es koj xav has tas leej twg lub ntuj los dlaim aav puas yuav muab nom muab tswv rua mej, puas yuav muab teb muab chaw rua mej no? Es tub tsis tau ib dlaim aav es yug tub tas ces yuav ua le ko kuas luag lwm haiv neeg tua, tab sis kuv rau le kuv xav ntawm kuv tus kheej na, luag yuav tsis tua os. Peb yog ib haiv tuab neeg coob tag npaum no, luag yuav tsis tua na. Peb Moob nyob txug lub teb chaws twg los peb yeej khuais paab luag, yeej khuais ua dlej ua num rua luag lawm, luag yuav tsis lam tua. Cov nyob peg Suav los puab yeej ua tsoom fwv Suav lawm tag, puab yeej ua pej xeem Suav, puab yeej noog tsoom fwv Suav has tes puab yeej ua pej xeem Suav hov. Peb tuaj nyob lub teb chaws twg los peb yuav tau ua ib co zoo pej xeem rua nwg no luag na. Mas peb tsis txhob has tas dlaab qo tsi peb tub tsis paub los peb yuav moog has tas peb nim paub ntuj lug, peb nim paub ntuj mas ntuj nim yuav ua le ub le no. Qhov ntawd tes yog mej ua kom luag paub es luag tas mej muaj mej ib txuj kev ntseeg npaum le mej has tes yog tsis muab Moob tua ntej tes tsam ib ntsis tes Moob yuav tua luag. Qhov luag yuav tua Moob tes yog mej ntag, mej yog cov ua kom luag tua Moob ntag na. Mas tab sis muaj lub ntuj dlaim aav lawm, luag yuav tsis tua hab os, luag yeej yuav tsis lam muab tua le koj has na. Qhov nuav mas yog mej sib txeeb nyaj es koj txhaj muab lu lug no hem luj npaum le nuav rua Moob xwb os. Tab sis kuv xav has tas koj txhob hem lawm na, txij nub no tod moog yuav ua le ib tug txiv ntxawm Moob nyob huv has kuv nrug noog nwg tham. Ua neeg nyob no yug txawj yuav tsum nce hab ne, ua cas txawj ntse tsis txawj es yuav ua le cas? Koj yog ib tug tuab neeg kws ntse tsis txawj lawm, le tus txiv ntxawm has ntawd ntag lawm. Vim has tas yog koj ntse hab koj txawj tes koj yuav paub muab cov lug no xwv xam, tsis tsim nyog koj yuav has cov lug no na. Es yog ua li koj has ne, es yog txug thaum ntawd es luag tsis tua le es Moob tub txawg tub ntse sawv lug ua tau ib lub teb chaws rua Moob es yog luag cov tub txawg tub ntse ua ne, es koj ho yuav moog nyob qhov twg hab no na? Koj yuav moog nkaum qhov twg hab no na? Npaum li thaum Xaiv Kaub has tas 2019 mas Moob yuav tua sib tub sib nas, Nais Phoo Vaj Pov yuav tawm plawg lug txav hlua tom tsab peb caug no, cas tav no tsis pum dlaab qo tsi na. Yuav ua rua luag lwm haiv neeg tsis ntseeg Moob xwb na. Mej tab tom ua rua luag tsis ntseeg Moob xwb os, ua rua luag tsis nyam Moob xwb na, tsis yog dlaab tsi los mas kuv has le nuav rua koj xwb. Es yaav nuav tod has lug yuav tau ua zoo xaav, txhob los tau los has tsam ntsis koj cov lug koj has taag koj nqus tsis tau rov qaab tes nyob huv YouTube los nyob huv computer tes nub twg luag muab koj cov lug rov qaab has koj. Tsis taag le los koj has le ko ne, ib ntsis peb cov Moob nyob teb chaws Nplog, peb cov Moob tseem nyob ntuj qub qaab ne, es yuav raug luag tsoom fwv has tas luag twb tsis tau tua es koj ho muab cai qhov twg lug tas luag yuav tua no es thaum nuav luag ua teeb meem tuaj ne, es koj yuav ua caag moog keb tau nws? Koj kwv koj tij koj neej koj tsaav nyob teb chaws Nplog hab lawm, es koj has le ko ne, tsam muaj ib nub twg es koj ho yuav rov qaab moog hab ne, es puab tsis tseg koj hab no ne, es koj yuav ua le caag no xwb tij? Kuv has le nuav rua koj xwb na. Yuav ntse ntse kom nto hlwb os, tsis txhob tas ntse ib ntaa le kws lis txais has xwb na. Dlaab tsi los yuav tsum yog yug ntse na, tsis ntse es has lug le ko xwb es yug yuav moog has no. Yeej ua le kws Neej Tswb Xyooj has, nwg tsis yog txiv yawg ntxhw os. Yog txiv yawg ntxhw lawm tes yuav tiv thaiv Moob os. Tsis yog txiv yawg ntxhw ntshe nam txiv yawg nag tsuag xwb na, txiv yawg nag nkais xwb os, nag nkais thab xub es luag moog tua, luag tua luag nag ncuav los nwg cia li moog ua quaj ua tsuj ua tsaug tes moog thab xub tes luag npau taws ces luag tas ob nyuag tsuv tus nkais no, kuv twb tsis tua koj es koj niam ua quaj ib tsaug rua tod ib tsaug rua tod, luag lawg phom tes yug tuag yug dlawb dlawb xwb. Ces yog mej xwb mog, ces mej ua nag nkais thab xub xwb las. Mas kuv has le nuav rua koj na, koj yuav nyam chim los koj chim koj, kuv yog txiv neej Moob Leeg na, es kuv txhad le has rua koj le nuav es ua zoo noog kuv cov lug, tsis yog tas mej yuav ua es kom peb cov Moob raug teeb meem. Tsis taag le los kuv has rua cov Moob Nyab Laaj nyob Nyab Laaj teb, Mej ua yaam twg los mej noog kom tseb tseb na, tsis xob tas mej noog tsis tseb es mej yuav ca le lam vwm cov neeg ntawd cov lus es mej yuav ca le ntshai es mej yuav ca le moog tawm tsaam tej nom tej tswv. Nyob lub teb chaws twg los yuav fwm luag na, yuav tau fwm, nyob Nyab Laj los yuav tau fwm nom tswv Nyab Laj, nyob Thaib los yuav tau fwm nom tswv Thaib, txawm yog nyob tim Nplog los yuav tau fwm tej nom tej tswv es luag txhais nyam yug na. Es peb has tas tau ib pab nam miv nyuas ib tug nam lis lis li has ib tug nam sab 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 pem, naj nub tsim txom naj nub ua li ub li no es sib ntaus, ntaus cov ua lwj lwj lam lam ua li ub li no ces nam txiv tsis yuav xuas quas yus rua xwb las. Muab pev zoo li yus tej me nyuam xwb na. Mas kuv has li no rua mej cov kwv tij Moob kws nyob Nyab Laj teb, cov nyob lwm lub teb chaws mas puab paub kev txawj kev ntse mas puab kuj tsis ua li cas. Kuas mej cov Moob Nyab Laj kws nyob npab nauj es mej tsis mus txug kev txawj kev ntse ces mej yuav muaj nyaav sab, tab sis tsis xob nyaav sab na, sab luj rau sab nrau khwv yus lub neej kom yus me tub me nyuam tau noj, yus lub neej tau noj xwb na. Es tsis xob mus ntseeg tej nyuag neeg has lus tsis tseem ceeb ntawd os. Es nyob zoo tag nrho peb cov Moob thoob plawg rau lub qab ntuj no na.